Učimo se danščina. Današnja tema je kuhinjska opravila. Forberede. Pripraviti. Lave mad. Kuhati. Skære. Rezati. Hakke. Sekljati. Skære i skiver. Narezati. Skrælle. Olupiti. Vaske. Oprati. Skylle. Splakniti. Tørre. Posušiti. Koge. Zavreti. Stege. Cvreti. Bage. Peči. Grille. Peči na žaru. Dampe. Kuhati na pari. Røre. Mešati. Blande. Zmešati. Hælde. Naliti. Tilføje. Dodati. Varme. Sigreti. Afkøle. Ohladiti. Søvare. Postreči. Smage. Poskusiti. Krydre. Začiniti. Dræne. Odcediti. Dække. Pokriti. Tilføje. Dræne. Stege. Želiš te besede res obdržati v spominu? Odpri flashcaroluna.com in brezplačno vadi ta sklop ter druge tematske sklope. Povezava je v opisu.